Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъдабон студийы Часиаты Алинӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕйы фӕзынаргъдӕр уыдзӕн социалон дзулы аргъ. Цӕимӕ баст у ацы хъуыддаг? Хъулон кӕсаг ахсыны бар нал ис. Уагӕвӕрд чи фехала, уыдон ӕфхӕрд цӕудзысты административон ӕгъдауӕй. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл хос кӕнын. Санкт-Петербургӕй дыууӕ бонӕмгъуыдмӕ ӕрцӕудзӕн къухты ӕнгуылдзты хирург. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры уагъд ӕрцыд брифинг. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады консулон хайады сӕргълӕууӕг Сергей Алексеев ӕрдзырдта Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕ цы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уагъд цӕудзысты, уый фӕдыл. Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕ уагъд цӕудзысты ӕвддӕсӕм, ӕстдӕсӕм ӕмӕ нудӕсӕм сентябры. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-конференцийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг символикон у нӕ республикӕйӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕнудӕсӕм сентябры республикӕйы дӕр нысан кӕндзысты паддзахадон тырысайы бонӕй. Ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр хъӕлӕс кӕныны имийаг бон нысан ӕрцыд сентябры ӕртыккаг хуыцаубонмӕ. Хъӕлӕс кӕныны фӕткы фӕдыл нын радзырдта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады консулон хайады сӕргълӕууӕг Сергей Алексеев. Выборы депутатов Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации восьмого созыва. Начались они в Южной Осетии 3 сентября, будут проходить до 16 -го. Это для представителей, для военнослужащих 4-й российской военной базы и сотрудников пограничного управления ФСБ России. Это в первую очередь связано с особенностями несения службы и отдаленностью от избирательных участков. И второй этап 17, 18, 19 сентября уже для всех граждан Российской Федерации, которые проживают или временно находятся в Южной Осетии. Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстыты схъӕлӕс кӕныны бар ис Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕй, ӕстдӕс азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдонӕн сӕрибар ӕмӕ барвӕндӕй ӕмбӕстӕгты фӕндоны ныхмӕ лӕууын никӕмӕн ис бар. Как я уже сказал, всего 9 избирательных участков. Открыты они будут в эти 3 дня 17, 18, 19 сентября с 8 утра до 8 вечера. В это время можно прийти проголосовать. В Цхинвале будет 5 избирательных участков. Традиционно в посольстве участок. В школе номер 1 на улице Медведева, дом 2. В школе номер 5 на улице Джиоева, дом 122, в здании Совета профсоюзов и в многопрофильном колледже. По поводу документов, которые при себе необходимо иметь. В первую очередь это, разумеется, заграничный паспорт. Мы находимся за границей, в условиях за границы. В первую очередь документом, удостоверяющим личность гражданина Российской Федерации, является заграничный паспорт. Если его нет, можно использовать внутренний российский паспорт. Для тех граждан России, которые находятся здесь в служебных командировках, допустимо использовать дипломатический или служебный паспорт. В крайнем случае, если паспорт потерян, например, или испортился, не читаем настолько, что нельзя переписать из него данные, то можно в посольстве получить свидетельство на возвращение в Российскую Федерацию. Это тоже документ, удостоверяющий личность гражданина России и действительный для предъявления на избирательном участке. Если совсем нет никаких документов российских, которые я уже перечислил, паспорта, свидетельство на возвращение, но по какой-то причине дома остался паспорт СССР образца 1974 года, то его при определенных условиях тоже можно предъявить и проголосовать по нему. В первую очередь условия такие, что в паспорте должна быть отметка о наличии российского гражданства у человека. Республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн хъӕлӕс кӕныны процесс уагъд цӕудзӕн бынаты. Горӕты кӕнӕ районты центртӕм чи ӕрцӕуа, уыцы ӕвзарджытӕ та хъӕлӕс кӕндзысты пандемияйы уавӕрты сфидаргонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Хъӕлӕс кӕныны залмӕ бахизӕны ӕвзарджытӕ се ппӕт дӕр ифтонг цӕудзысты маскӕтӕ ӕмӕ хихъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй. Уымӕй уӕлдай ма бахизӕны алкӕмӕн дӕр бардзысты йӕ тӕвд. В эти 3 дня будут открыты все избирательные участки, всего их 9. В эти дни будут как проводиться голосование в помещении для голосования, так и выездные голосования для тех категорий граждан, которые по состоянию здоровья не могут посетить избирательные участки. Эти граждане могут обратиться в участковую избирательную комиссию и, соответственно, подать заявку на выездное голосование. К ним обязательно приедут. В эти 3 дня будет проводиться также выездное голосование в районах, то есть населенные пункты, которые находятся удаленно от непосредственно от Цхинвала, Дзау, Знаура, районных центров, они тоже будут охвачены в эти 3 дня. Сергей Алексеевы ныхӕстӕм гӕсгӕ журналисттӕн информаци лӕвӕрд цӕудзӕн, куыд сӕм хӕццӕ кӕна, уымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ сын йӕ райсынмӕ дӕр проблемӕ нӕ уыдзӕн. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Куыдзиты Азӕмӕт, Тедеты Эльза, информацион рауагъд «Абон». Абон, 9 сентябры, 13 азы хӕст кӕны Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныныл къухбафыстыл. Ацы цау бындур ӕрӕвӕрдта дыууӕ паддзахады ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ ӕмархайд бӕрзонд ӕмвӕзадыл райдайынӕн ӕмӕ радон хатт сбӕлвырд кодта Хуссар Ирыстоны фарс балӕууыны фӕдыл Уӕрӕсейы позици. Дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныны фыццаг бонӕй дӕр уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг дипломаттӕ активонӕй ӕрывнӕлдтой Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн дывӕрсон бастдзинӕдтӕ раразмӕ ӕмӕ сфидар кӕнынмӕ. Уый уӕрӕх фадӕттӕ радта алыварсон экономикон ӕмкуысткӕнынадӕн ӕмӕ хӕсты рӕстӕджы чи ныппырх, уыцы инфраструктурӕ сӕндидзын кӕнынӕн. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады къухдариуӕгады ӕрхуындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ Санкт-Петербургӕй ӕрцӕудзӕн медицинон зонӕдты кандидат, хирург Андрей Жигало. Уый 11 ӕмӕ 12 сентябры пациентты ӕнӕаргъӕй исдзӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центры. 11 сентябры 5 сахатыл ӕмӕ 12 сентябры та райсомы 9 сахатыл пациентты исдзӕн медицинон зонӕдты кандидат, бирӕпрофилон медицинон центр СОГАЗ-ы Санкт-Петербурджы къухты ӕнгуылдзты хирургийы центры сӕргълӕууӕг, хирург Андрей Жигало. Консультацимӕ йӕ бон ӕрбацӕуын у, сӕ къухтӕ кӕмӕн ӕндзыг кӕнынц, кӕнӕ йӕ ӕнгуылдзтӕ кӕмӕн нӕ тасынц, ахӕм адӕймӕгтӕм. В порядке живой очереди. Вот, то есть основная масса больных, как я уже сказал, это больные с заболеванием Дюпюитрена. Вот, ну, собственно, патология, на которой специализируется Андрей Вячеславович. Вот, операции, которые он проводит, являются малоинвазивными. Преимущество в том, что операции можно проводить из небольших разрезов или практически без разрезов. Значит, операцию, как правило, занимает по времени около 10 минут на одной кисти рассечение спаек. Вот, и результат он достаточно стойкий, то есть рецидивы, обратное вот развитие болезни, но, скажем так, отсроченно появляются. Андрей Жигало пациентты исдзӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центры дыккӕгӕм уӕладзыджы. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады къухдариуӕгады фӕхуындмӕ гӕсгӕ ӕнӕаргъӕй рынчынтӕн ӕрмӕст консультацитӕ уагъд нӕ цӕудзӕн, фӕлӕ ма кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн та арӕзт цӕудзысты операцитӕ дӕр. В течение одного полноценного дня, естественно, вряд ли он сможет какие-то серьезные операции провести. Но в этом случае он больного проконсультирует, даст необходимые рекомендации. И если будет достигнута договоренность между доктором и пациентом, Андрей Вячеславович очень часто приглашает пациентов к себе в Санкт-Петербург, в свою клинику, где и проводит такие вот сложные операции. Цӕмӕй куыст оперативондӕр уа, уый тыххӕй дохтыр Жигалойӕн ӕххуыс кӕндзӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центры травматологийы хайады хирург Козаты Дмитрий. Черкъоты Регина, Цоциты Марианна, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс рӕстӕджы фӕзынаргъдӕр уыдзӕн социалон дзулы аргъ. Уый цӕимӕ баст у ӕмӕ йӕ аргъ цас фӕфылдӕр уыдзӕн, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Социалон дзулы аргъ ацтӕккӕ у 18 сомы, фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы уымӕн йӕ аргъ фӕфылдӕр уыдзӕн 4 сомы бӕрц ӕмӕ уыдзӕн 22 сомы. Дзулфыцӕн комбинаты ма куыд банысан кодтой, афтӕмӕй дзулы ӕндӕр хуызты ӕргътӕ дӕр фӕфылдӕр сты. Социалон дзулы аргъ фӕзынаргъдӕр кӕнын цӕимӕ баст у? Ацы фарсты фӕдыл мах бахатыдыстӕм Цхинвалы дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадиммӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзулы фӕзынаргъ фыццаджыдӕр баст у ссад, сой ӕмӕ дзулӕн ӕндӕр цы продукттӕ хъӕуынц, уыдон дӕр кӕй фӕзынаргъдӕр сты, уыимӕ. Из-за того, что в этом году особенно этот скачок и в прошлом, и в этом году по ряду причин, там пандемия, неурожай и так далее, резко возросли цены. В начале 2020 года, 2020 года пшеница еще вот в это время года можно было купить, ну, в начале года, скажем так, после полной уборки, это конец 19-го, начало 20 года, она колебалась от 11,50 до 12, 12,20. Это 12,20 за килограмм. Сегодня уже, вот могу сказать последние цифры в том же Ставропольском крае, чтобы получить его уже на мельнице вместе с доставкой, он уже обходится в районе 15 рублей. Масло подсолнечное, ну, 110 рублей мы берем у завода, у производителя в Российской Федерации. Качественное ГОСТовское подсолнечное масло, которое необходимо, вот берем 110. И, соответственно, все остальное. Вот у нас как бензин подорожал, если грубо, дорожает все остальное. Социалон дзулы аргъ ӕвӕры паддзахад йӕхӕдӕг. Цхуырбаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарсты фӕдыл дзырд цыд хицауады ӕхгӕд ӕмбырды ӕмӕ нырма ис ӕркӕсыны ӕмвӕзадыл. Вопрос активным образом, я знаю, сейчас прорабатывается Министерством экономики, в лице правительства, Министерством экономики, комитет, соответствующий комитет в правительстве его уже рассмотрел, изучил, будет в ближайшее время дорабатываться и будет вынесен на заседание правительства. Цхуырбаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ социалон дзул фӕзынаргъдӕр кӕныны фарст раджы сывзӕрд. Дунейы дӕр дзулфыцынӕн цы продукттӕ хъӕуынц, уыдон кӕй фӕзынаргъдӕр сты, уый фӕстиуӕгӕн фарст раразмӕгонд ӕрцыд ацӕугӕ азы дӕр. Фӕлӕ Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уӕд дзул фӕзынаргъдӕр кӕныны хъуыддаг ӕрурӕдтой. Уже как минимум полтора-два года такая необходимость возникла. Но в связи с тем, что лично президент республики запретил поднимать цену на социальный хлеб, лично в моем присутствии было это сказано, что пока мы не пересмотрим цены населению, пока не улучшится материальное состояние наших граждан, то есть не произойдет повышение, пожалуйста, ни о каком повышении цен не может идти речи, в том числе и на хлеб, конечно же. Дзулфыцӕн комбинаты директор банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕвзӕргӕ уавӕры дзул фӕзынаргъдӕр кӕныны фарст скъуыддзаг цӕуы ахӕм хуызы, цӕмӕй хынцыд ӕрцӕуой Хуссар Ирыстоны цӕрджыты цымыдистӕ. Базырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тедеты Эльза, информацион рауагъд Абон. Абон ирон адӕм мысынц 2010 азы 9 сентябры Дзӕуджыхъӕуы цы ӕвирхъау цау ӕрцыд, уыцы ӕнаххос адӕмы рухс нӕмттӕ. Уӕд террористты амӕттӕгтӕ баисты 16 адӕймаджы, 100-йӕ фылдӕр та фесты цӕфтӕ. Хъыгагӕн, ирон адӕм ахӕм хъизӕмӕрттӕ бирӕ баййӕфтой. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Нӕ адӕмы историйы ис бирӕ трагикон бонтӕ, сӕ ӕрымысгӕйӕ зӕрдӕ ныккӕрзы. 11 азы размӕ 2010 азы, 9 сентябры Ирыстоныл айхъуыст ӕвирхъау хабар. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг горӕты спырх минӕвӕрд кӕм уыд, ахӕм автомашинӕ. Террорист-шофыр аскъуыдта 16 адӕймаджы удтӕ, хӕлӕн ӕрмӕджы схъистӕй фӕцӕф 138 адӕймаджы. Иуыл хистӕрыл цыд 77 азы, кӕстӕрыл та афӕдзы мӕрдӕг. Сихорафонмӕ ма уӕд хъуыд 40 минуты. Дзӕуджыхъӕуы иуыл фылдӕр адӕм кӕдӕм ӕрӕмбырд кӕны, уыцы бынӕттӕй сӕ иу горӕты базары уыд бирӕ адӕм. Йӕхи дӕр чи мардта, уыцы террорист алцыдӕр банымадта, цӕмӕй мина ӕвӕрд кӕм уыд, уыцы Волга уӕлдӕфмӕ стӕха, машинӕ базармӕ бахизӕны размӕ куы бахӕццӕ уа, уыцы уысм. Фӕстӕдӕр специалисттӕ банымадтой, срӕмыгъды тых кӕй уыд 40 килограммы тротилон эквиваленты. Уыимӕ иумӕ ма зианхӕссӕг ӕрмӕджытӕ, арматурӕйы лыггӕгтӕ, ӕфсӕн шариктӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Машинӕйы ма уыд газы баллон, уый дӕр спырх минӕимӕ иумӕ. Теракты фӕстиуӕгӕн уголовон хъуыддаг уыцы иу рӕстӕджы баконд ӕрцыд ӕртӕ статьямӕ гӕсгӕ: терроризм, дыууӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр адӕймаджы амарын ӕмӕ ӕнӕзакъонӕй ӕхсӕнгарзӕй пайда кӕнын. Террористон акты фӕдыл фӕдагуырд уагъд цыд 4 азы. Азымджын ӕрцыдысты фондзӕй. 2014 азы 9 апрелы Цӕгат Кавказы зылды ӕфсӕддон тӕрхондон теракт сорганизацигӕнӕг Иса Хашагульговӕн стӕрхон кодта цӕрӕнбонтӕм ахӕстоны фӕбадын. Йемӕ ма 4 террористы уыд. Уыдонӕн та тӕрхон ӕрцыд 14 азӕй 25 азы онг ахӕстоны фӕбадын. Ацы теракт куыд бирӕ ӕндӕр фыдмитӕ дӕр, афтӕ ирон адӕм никуы ферох кӕндзысты. Уымӕй размӕ 1999 азы 19 марты Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг базары уыд срӕмыгъд, фӕмард дзы 64 адӕймаджы. 2000 азы 6 ноябры Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон транспорты лӕууӕн бынаты йӕхи дӕр чи мардта, ахӕм сылгоймаг-террорист спырх кодта маршрутон такси. Фӕмард дзы 12 адӕймаджы ӕмӕ ма ноджы бирӕ фыдракӕндтӕ сабыр ӕнаххос адӕмы ныхмӕ. Ӕмӕ ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ арф хъӕдгом, не стыр маст нӕ сабыр кӕны рӕстӕджы цыдимӕ иумӕ. Беслан. Ӕппӕт ацы зындзинӕдтӕ ма хъуамӕ бавзӕрстаиккой нӕ ирон адӕм. Ирӕттӕ никуы никӕмӕ бабырстой, фӕлӕ нӕхи, нӕ бинонтӕ бахъахъхъӕнынӕн нӕ адӕм кӕддӕриддӕр фӕрӕзтой. Фӕлӕ уый уыд сусӕг, ӕнӕрасидгӕ хӕст ӕмӕ ӕвзарын кодта тыхст ӕмӕ хӕццӕдзинад. Цалфӕнды аз куы рацӕуа, уӕддӕр мах хӕсджын стӕм, ацы ӕнӕрасидгӕ хӕсты чи фӕмард ӕмӕ чи фӕцӕф, уыдоны нӕмттӕ нӕ зӕрдӕйы дарын. Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатима, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Нырӕй фӕстӕмӕ суанг уалдзӕджы райдианмӕ цӕугӕдӕттӕ ӕмӕ цӕдты хъулон кӕсаг ахсыны бар нал ис. Уый баст у, кӕсӕгтӕн еугӕф калыны афон кӕй ралӕууыд, ууыл. Уымӕй дарддӕр ма кӕсаг ахсыны хъуыддагмӕ цы ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд, уыдон фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ экологи, геологи ӕмӕ ӕрдзпайда кӕныны фӕдыл комитет рӕстӕгмӕ уагӕвӕрд бакодта цӕугӕдӕтты ӕмӕ цӕдты хъулон кӕсаг, ома форель ахсыны бар кӕй нӕй. Ӕрвылазон уагӕвӕрд баконд ӕрцыд, кӕсӕгтӕ неугӕф калын афон кӕй ралӕууыд, уый тыххӕй ӕмӕ архайдзӕн 2012 азы февралмӕ. Уагӕвӕрд чи фехала, уыдон конд цӕудзысты административон бӕрндзинадмӕ. С 1 сентября идет подготовка рыбы к нересту. Рыба поднимается в верховье. Она сейчас активно кормится, после чего наступает где-то двухнедельный перерыв, и рыба бывает готова к нересту, она начинает нереститься. Хъулон кӕсаг у хӕрзад ӕмӕ зынаргъ кӕсаг. Йӕ ахсыны тыххӕй фӕтк ӕххӕст куы нӕ цӕуа, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ цалдӕр азы фӕстӕ цӕугӕдӕттӕ кӕсагӕй смӕгуыр уой. Адӕм сӕхӕдӕг иууыл тӕссагдӕр сты кӕсӕгтӕн, уымӕн ӕмӕ алыхуызон ӕгъдӕуттӕй чъизи кӕнынц цӕугӕдӕтты. Очень сильно влияет на них вот экологическая составляющая. Когда происходит выбор гравия, когда происходит сброс мусора. Форель, рыба очень чувствительная к этим компонентам загрязнения. Кӕсаг ахсын чи уарзы, уыдонӕн ног азы ӕнӕ лицензийӕ кӕсаг ахсыны бар нал уыдзӕн. Гӕххӕттыты фыст уыдзӕн, цас рӕстӕгмӕ архайдзӕн, афтӕ ма цал кӕсаг цӕуа, цас хъуамӕ уа ӕмӕ сӕ кӕм хъуамӕ ахса, уый фӕдыл информаци. Есть разрешение по постановлению правительства на выдачу лицензий на охоту. Вот такие же лицензии, только не разовые, а сезонные, будут выдаваться на каждого рыболову, каждому рыболову. Пользование животным миром, в том числе рыбными запасами, это во всем мире это платные услуги. Ацы ногдзинад чи хала, уыдон конд цӕудзысты административон бӕрндзинадмӕ. Уымӕ гӕсгӕ комитеты сӕ зӕрды ис штатон ивӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ кусджытӕ райсын, цӕмӕй сӕ хъус дарой сӕ дӕлбаруӕвӕг территоритӕм. Ӕнӕзакъонӕй кӕсаг ахсын фылдӕр хатыр кӕны иуӕй-иу кӕсӕгты мыггаг скуынӕг кӕнынмӕ. Зӕгъӕм, нӕ республикӕйы цӕугӕдӕттӕй бынтондӕр фесӕфт Къаспаг кӕф. Фӕлӕ цалдӕр азы фӕстӕ адӕммӕ ӕрмӕст ацы зиӕнттӕ не нхъӕлмӕ кӕсынц, ӕрдзмӕ сӕ ахаст куы нӕ фӕивой, уӕд. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тедеты Эльза, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы адарддӕргонд ӕрцыд химӕисӕны къамисы куыст. Ахуырадон уагдоны абитуриенттӕй куырдиӕттӕ исдзысты 25 октябрмӕ. Бирӕпрофилон колледжы райсӕн ис ахӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг професситӕ, куыд зӕгъӕм электромонтажник, хӕринаггӕнӕг, хуыйӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Июлы мӕйы райдианы бирӕпрофилон колледжы йӕ куыст райдыдта химӕисӕн къамис. Мӕйы мидӕг райстой фӕндзай куырдиаты онг. Уый ацӕугӕ азмӕ абаргӕйӕ у дзӕвгар къаддӕр. Колледжы иуӕй-иу хайадтӕн тӕссаг у сыхгӕнынӕй, уымӕн ӕмӕ хайады ма хъуамӕ уа фондз студентӕй къаддӕр. Фӕлӕ фӕстӕдӕр ног ахуырадзы райдианмӕ колледжмӕ куырдиӕттӕ бадӕттой ноджыдӕр ма 40 абитуриенты онг. На бухгалтерский учет пришел молодой человек, на строительство эксплуатации зданий и сооружений пришел молодой человек и на методику обработки цифровой информатики тоже. То есть мы эти три отделения открыли. На отделении агрономическом не было ни одного заявления, но мы получили очень интересное письмо от Министерства сельского хозяйства, которые написали, что они просят в порядке исключения, так как приемная комиссия завершила свою работу, в порядке исключения принять ниже перечисленных абитуриентов на агрономическое отделение. Если у нас в конце июля было 52 абитуриента, то сегодня у нас, я вот здесь посчитала, 91. Не выйти на работу, конечно, не выйти. Иууыл хъӕугӕдӕр кусӕгон професситӕ куыд электромонтажник, хӕринаггӕнӕг, хуыйӕг, сӕрдӕджы дӕсныйӕдтӕ чи райста, уыдон ацы аз сӕ ахуыры фӕстӕ кусын райдыдтой сӕ професситӕм гӕсгӕ. Кондадон практикӕ рацӕуыны фӕстӕ иуӕй-иу рауагъдонтӕ кусын райдыдтой, практикӕ кӕм цыдысты, уыцы куыстуӕтты. 76 человек мы выпустили. Вы не представляете, какие они профессиональные мастера своего дела. И вот, например, плиточники-облицовщики, да, они практику проходили в Джаве. И эти ребята сейчас все нарасхват. Вы ни одного не сможете пригласить там уложить плитку, потому что они все нарасхват такие мастера. Повара-кондитеры, они все фактически работают. Колледжы активонӕй архайынц ахуыры процесс ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл. Аудиторитӕй сӕ иуы абитуриенттӕ фӕлварӕн дӕттынц математикӕйӕ. Цалдӕр хайады абитуриентты та ма хъӕуы ноджыдӕр фӕлварӕнтӕ раттын. Бырнацты Викториямӕ ис стыр фӕндтӕ. Йӕ зӕрды ис йӕхи кондитерон цех бакӕнын ӕмӕ ма йӕ ӕгӕрыстӕмӕй фӕнды молекулярон къӕбицы сусӕгдзинӕдтӕ дӕр базонын. Колледж каст фӕуыны фӕстӕ та йӕ зӕрды ис Мӕскуыйы йӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ каст фӕуын ӕмӕ йӕ професси хорз дӕсны рауайын. Я решила поступить на повара-кондитера, так как всю жизнь увлекаюсь кулинарными изделиями. Это тортики, выпечка разного вида. И считаю, что свою жизнь я буду связывать с кулинарным искусством, непосредственно с кулинарным искусством, так как мне это очень нравится, и я хочу зарабатывать этим на свою жизнь. Я хочу дальше поехать и развиваться в плане кулинарии и получать все больше и больше знаний. Уымӕй уӕлдай ма колледжы директор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахуырадон уагдоны абитуриенттӕ куырдиӕттӕ исдзысты дыууын фӕндзӕм октябрмӕ. Четкъоты Регина, Плиты Яна, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕрвылбон дӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.